Nama berita semua? Kita diatu benung meda Berita Iban TVS jam 7 malam begulai enggau aku Studawi. Kita lanjur ngagai isi berita malam tu. Workshop Polis Komuniti ulih nyikap pengawa raban tuai komuniti ari semua serak. Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup Martin Ben madah, workshop baka nya mega beguna ungkup komuniti setempat lebih likun nitihka konsep polis komuniti nya. Tu siti komitmen perintah ngagai komuniti setempat dikena bekunsi ke tanggung pengawa tetiap iku kaban komiti pengatur polis komuniti ngagai peranak di menua tu. Kelimpah ari nya, tu mega dikena madah ke sentang tanggung pengawa tetiap bengkah agensi penerit atur enggau pengelikun. Iya madah tu mega mandang ke tanggung pengawa tetiap komuniti pengatur polis komuniti ngagai peranak setempat. Iya munyi nya lebuh bejadi ke workshop polis komuniti di Kampung Gega maya Hari Lima. Program tu siti ari inisiatif perintah negeri lalu setipak enggau prinsip ianya nulung diri empu, diri sebilik, orang ke sama ba genturung pendiau, komuniti, kitai nyaga kitai, nyaga Sarawak enggau intu Sarawak. Program tauka workshop polis komuniti mega meri penerang ngagai ketuai komuniti sentang cara nagang pengelekai COVID-19. Tebal lagi di kandang menua sida empu ke alai strategi tu mega engkeman dipejalai ke dikena mutar ke sebarang penusah ngenyit ke bukai. Tu ngujung ke sida nemu serta sedar pengawa ke patut dikereja enti sema bisi penanggul nyadi ba dalam komuniti setempat. Perintah senaka ulih ngemanah ke baru tikas ekonomi di menua tu. Berebak nya mayuh macam inisiatif ditumbuhka dikena bejalai ke pengawa nya. Siti ari cara ianya numbuhka Malaysia Mudah tauka MyMudah. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, objektif menumbuhka MyMudah dikena mantu pengemeran industri enggau pengawa dagang dalam tempoh pandemik COVID-19. Thus, the implementation of MyMudah is aimed to achieve 25% or equivalent to RM 10 billion reduction in compliance costs in the public sector. Ia maksud ke jakunya dengan teks jaku ya ti dibaca sapi Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan lebuh berjalan ke program ngelancar Sarawak Produktif hashtag MyMudah dengan webinar ti diatur MPC Sarawak enggau EPU Sarawak. Ku ia madagi, sekeda isu udah diputar ke bak baruh MyMudah. Antara isunya bakal pengeluar permit ekspor bagi produk floriculture enggau pemakai diproses pengeluar surat ari agensi teknikal berkaul dengan sertifikat penembuk enggau pengasi CCC. Tu nyengkaum isu pengeluar lesen manuk ti berkaul enggau dandang manuk bertutup moden serta penendur peminta guna pengatur bagi operator lesen. Bagi report kena 5 Jun 2020, perintah udah numbuh ke pelin nyungkak baru ekonomi menua penjana. Tu siti strategi renggat keempat penyuman di Malaysia lebuh napi pandemik COVID-19. Tajak pihak Perintah Sarawak udah mereti ke tanggung pengawa ti berguna dikena ngemudah ke penyuman pasca COVID-19 di negeri tu. Kena 6 Mei 2020, Perintah Sarawak bak baruh Gabungan Parti Sarawak udah madah ke sentang penumbuh Majlis Ekonomi Sarawak SEAC. Lembaga Multimedia Sarawak SMA dekat ngemesai ke Very Small Aperture Terminals VSAT ke kandang menua pesisir. Cara tu ulih ngemudah ke nembiak sekolah di menua pesisir tulih ke japai internet ke lebih manah. Yang mega bungkur internet ke deras ngemuntang kagi cara sidak belajar lebih lagi lebuh nembiak sekolah benung kemisi. SMA senaka ulih berjalan ke pengawak tu. Awak ke mantu nembiak sekolah di Nanga Sumpa enggau Nanga Jambu di Lubuk Antu boleh bungkur internet ke lebih mana. Tu dipedak ngemudah ke sidak nerus ke pengawak belajar. Tajak dia di menua pesisir, tang dak tinggal ari teknologi. Kelimpaharinya SMA dekat niri ke Menara Telekomunikasi bando kenadai ngembuan nilai komersial. SMA madahgi sida dekat ngambi inisiatif Transformation Menua Pesisir Sarawak Multimedia Authority SMART dikena ngemesai kagi bungkur telekomunikasi ke kandang menua pesisir di Selampur Sarawak. Smart siti ari chara intervensyen menua ngurangka taka sosial ekonomi peranak di mendam di menua ulu tauka pesisir. Nangkan ke nya, pengawa niri ke 300 menara telekomunikasyen keterubah diatu tembu 67%. SMA masuk ke jaku tu dengan siti penerang maya hari 5. Pemansang bungku internet antara perkara ti dikemerat Perintah Sarawak. Berindik nya mayu duit turu udah dikemendar ke dikena berjalai ke pemansang projeknya di Selampur Negeri. Ensanus Menteri Pelajar Sains Engau Pemansik Teknologi, Dato' Amar Michael Manyin Jawong Mada. Perintah Sarawak udah ngemenda ke penyampa 1 bilion ringgit dikena ngagak menara telekomunikasyen yang kaum masang kabel fiber optik. Tu siti cara dikena ngemana ketikas akses internet di Sarawak. Bertemu baru. Pengerembai COVID-19. Sehari itu, Sarawak nadai ngerikut ke kes positif baru COVID-19. Lalu jadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak meruan 1055 kes. Kuk Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS berdalam surat berita madahka nada kluster baru diriput ke sehari tu di serata Sarawak. Enam kluster benar aktif di Sarawak ianya kluster besi, kluster Jalan Abel, kluster Baki, kluster Selada, kluster Green Hill enggau kluster Wisma Sebekas. Nangkan kenya bisi siti kes baru ti udah suman lalu dikemendaka keluar dari sepital sehari tu. Kes tu hari Sepital Besai Sarawak. Tu jadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 ti udah suman lalu dikemendarkan keluar dari sepital nakak sehari tu manggai 972 ikut tau ke 92.13%. Kes ti agi benuang diperubat ba ward isolation di sepital 64 ikut, ianya 56 ikut di ward isolation Sepital Besai Sarawak serta 8 ikut di Sepital Miri. Kelimparinya, sehari tu nanti kes COVID-19 ti benuang diperubat ba unit intu sirup ICU teka kes ti nerima bantu perengkaan seput. Kes pemati meruan 19 ikut tau ke 1.80%. Sehari tu 5 PUI baru diriput ke serta nade PUI nganti pemutus hari makmal. Berdagang sitik cara ke boleh membantu komuniti ngulih ke hasil penatai pemisik. Sekali ke berdagang secara mit atau ke besar, lalu perintah bisa menyediakan bantu ngau program yang kena bantu pedagang setempat. Perindian ngonya Opis Menteri Pemansang Orang Induk, Ruang Bilik ngau Komuniti KPWKM dekat ngelala pedagang orang induk ke uliah disarap dalam program baru 40 tahun 2021. Sapit Menteri Opisnya Datuk Siti Zailah Muhammad Yusuf Madah, raban pedagang orang induk dekat diberi latih, endua serta modal pinjau ke uliah ngerembai kaki dagang sidak dudiari. Ya madah programnya dekat di pejalai ke ngau kerja sama mayu Opis Menteri bakal Opis Menteri Communication ngau Multimedia tingguna ungkup ba baru akhir belanja 2021. Kena 12 November ke udah, Menteri Pemansang Orang Induk, Ruang Bilik Engau Komuniti, Datuk Seri Rina Muhammad Harun Madah, opisnya dekat mantu raban orang induk ngau indai tunggal. Tebal lagi sidak ke terkeruga ke tegal pandemik COVID-19 dengan siti program ti dekat dilancar ke kena bulan Disember tu. Berbangaunya ia madah lagi 31 program Kembara Prihatin Negara tingangkat ke Rambai Jakuk Tautan Sepakat Membantu Rakyat udah diatur. Program tu ngawal semak 800 ikut peserta di Selampur Menua Nakak ke Diatok. Kelimparinya, Koya, programnya disadang meraih penguntung ngagai 1 juta ikut peserta. Programnya diperjalai ke setiap minggu dengan servis perintah ngagai rakyat di mungkur 108 pelilih serata menua. Tuju ia dikena nambah ke penyakah pengawak ngenatai ke servis ngagai komuniti. Yang masuk ke jakunya ngagai media pengudah nyuak ke pemerik ngagai raban tuai umur Maya Arinam. Perintah dekat mansiak pengawak numbuh ke kuarters dua pekerja siang ke gawak di menua tu diau. Tu dikena nyeliah ke pengelekai pandemik COVID-19 nyadi bapalan pengawak berumah. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa, Opis Menteri dekat berunding dengan Opis Menteri Bukai yang kaum Lembaga Pemansang Industri Pengawak Berumah Malaysia CIDB berkawal ngau perkaranya. Koya situasi tu mandang ke lain dor diau pekerja ngagak bergunaan nak nitiah ke penetap ngau syarat te tau ngundang penusah baka pengelekai virusnya. Berduduk ngenyak yang madah Opis Menteri dekat belemati ke cara kepatut. Ulih dipejalai ke nyengkau menyediakan dua alai diau ti berpalan ungkup pengerja asing. Terang iya kontraktor ti guna servis pekerja asing mesti nentu ke sida bersih ari igi penyakitnya seberau debaik masuk ke menua tu. Nyentuk ke 18 November, penyampau 3,128 ikut pekerja bendur palan penguat berumah tinggal kluster Daman Lela di Kuala Lumpur ngau Selangor udah diperesa serta ngerikut ke 1,346 kes positif. Tajuk pihak Menteri Kanan Kluster Pengelikun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob seberau tu madah bedau bisi peminta guna berjalan katur nagang pemindah diterit ke PKPD. Tu ketegal Opis Menteri Pengerai udah meresa pengerai semua pekerja sing berpalannya lalu dua palan pengawal berumah ke Bekawul udah ditutup. Ia masuk ke jakuknya ba awam pengarang berita pengundah pengerami nyuak ke pemerik ngagai seraku peranak Kuala Lumpur Maya Arinam. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK ngangkat manah tikas palan penyuman penagih narkotik Puspen Sukarela di serata menua. Tu dikena merik peluang ngagai orang kegian dadah datai secara volunteer ke palannya. Ke Ketua Direktor AADK Datuk Seri Zulkifli Abdullah, Puspen Sukarela cukup berguna merangsang mayuh agi barang sapa ti bisi napik penanggul terpejuh dalam isu gian dadah datai secara volunteer. Koya hasil pansiak mandang ke sesiku orang ke datai secara volunteer kendurnya gerai dalam tempoh lebih lama. Sida datai ke tegal inisiatif dirimpu, berjalan ke program perubat ke bisi disediakan bak palannya. Selain daripada penambahbaikan dari segi modul, apa yang kita lakukan di sini adalah juga makeover lah kepada program rawatan dan pemulihan, termasuklah kepada infrastruktur dan lain-lain kemudahan lah. Jadi ini berlakulah penaik tarafan kemudahan yang terdapat di pusat-pusat pemulihan sukarela, termasuklah di Puspen Sungai Besi ini, dan sesuai dengan status kemasukannya secara sukarela. Ia bercakap bunyinya bab pengerami ngelancar ke modul anjakan kepulihan pendekatan sukarela AADK di Puspen Sukarela Sungai Besi. Koya madagi, proses ngemana ketikas infrastruktur timungkur 11 Puspen Sukarela di serata menua udah berengkah di pejalai ke bagi tahun 2020. Pengawal tu berguna ke ungkus kira-kira RM500,000 lalu perintah ngemenar ke AADK nerus ke kerja ngangkat manahnya nyentuk ke tahun baru. Penyampau 3 juta ringgit, duit turuk dikemenar ke dikena berjalai ke pengawalnya. Yang madagi, nakak datuk 19%, tau ke sama ngau 800 ikut benung di perubat wa Puspen Sukarela di Selampur Menua. Palan tu megak udah netap ke target dengan nambah ke penyampaunya lebih kurang 30% bak tahun baru. Nak teruluk berita Iban TVS jam 7 malam terus bergulai dengan kami ba TVS Nintiang hari. Aku Sejodawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.